Koj ua dab tsi as? Koj ua dab tsi? Npab paj no na. Ub, koj saib, Ncoob Yob tom koj tiag lawm. Cib cib ntsws. Niam tus maib nws nkees nkees ob peb hnub no li. No peb caug kom nws yim nkees nkees xwb, cib cib ntsws os. Muab no thiab, cov me tau no mos, cov me tau no mus tsuj av cub mos. Mus ua si tom tej ces me tau av peb tiag mos. Nws tus me ntxhais os. Nws keev keev li lawm, nws lub hauv saw me tas lawm. Koj ua dab tsi? Ha? Koj ua dab tsi? Nws tau 1 xyoos 2 lub hlis lawm lawm. Yuav xav tau 3 lub hlis lawm. Nws me me os. Nws me me li os. Tiag, tiag na na. Koj tsis muab npuav. Niam tus nkauj ntxhais a. Tus ntxim ntxim hlub a. Niam hlub hlub nws thiab lawm.